Bapak, Ibu, saudara-saudara yang terkasih, seluruh rumpun keluarga yang berduka, selamat siang. Disampaikan tadi malam bahwa sebelum jenazah orang tua kekasih dan saudara kita dipindahkan dari tempat ini, acara kita pada siang hari ini, yang pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Yang kedua, doa pelepasan atau pemindahan jenazah dari rumah duka di tempat ini menuju ke Tinauring. Baik, Bapak, Ibu, saudara-saudara terkasih, mari kita mengawali doa pelepasan jenazah dari orang tua kita dari tempat ini. O Puang, sirampunkan allo totemo, metamba mati' kalemi. Pasikambelakan Puang mintu' alingki. Pasikambelakan Puang mintu' alingki. Mipasonglorangkan Penaa Masallo'mi. Kami bersyukur dihadiri oleh tiga pastor, semakin menguatkan iman kami bahwa kami yakin dan percaya bahwa orang tua dan kakanda kami sudah kembali ke pangkuan Bapa di surga. Kita semuanya didoakan, diberikan berkat dan karunia yang terbaik selama masa pengembaraan kita di atas bumi ini. Kami juga berterima kasih kepada Kelurahan Pantan Selatan, RT, atau warga di sekitar tempat orang tua kami bermukim pada saat ini. Rumah duka Tinauring, dan mendahului itu kami sampaikan beberapa penyampaian. Seluruh rumpun keluarga yang mengantar jenazah untuk tidak menguasai sepenuhnya jalan yang kita lalui. Oh iya, bisa ini. Pernah lepas tanggung jawab, pokoknya kalau Bapak bilang ini, ih, ini saya. Ini di mana, bagaimana ini? Maksudnya? Safety ini betul. Iya, dua-dua saja. Oke. Saya belum bisa bilang. Makarisi-risi, Bang. Dia kan tamunya. Bang, kangka lang, le. Iya, iya, iya. Oh, Bang, kamu kan dia, Bang, apa? Oh, terlalu lewat. Capek, Bos. Anak air. Kasih. Iya, iya, beda pilihan. Cek, satu, dua. La kikua salama' sitammu lan te kiponene' kipoambe' lan te ma'allo totemo, lan meta la ma'tengkan lako tondon to batangta kikua, la nampakanni unnatoranni te diona kao'koran lan te ma'tingayo lan te attu totemo. La mekatabe'na rokko suleng tingayo makaraengna te mai sarapang ma'bamban. Sisola te mai simbolong manik lokkon loi rara anggenna te mai balimbing kalua lokkon tang dipakaulanang. Kurre sumanga' tu attu dibengkan mewakili Pastor Paroki, pengurus Dewan Pastoral Paroki Hati Tak Bernoda Santa Perawan Maria Makale untuk memberikan, untuk penyerahan jenazah dan pelayanan seterusnya dalam rangka prosesi pemakaman orang tua dan saudara kita yang terkasih. Namun sebelum kami menyerahkan, mekatabe'pa' lako tingayo mala'bi'ta Angga Mairi', tae' kupasalian rinding kupaleko'na banangnga banua, la kupissanni bangmo kupekatabe'ki lako kita massola nasang. Pertama-tama, patut kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, ya, mulai dari rumah duka sampai tiba dengan penuh sukacita. Pastor Paroki, pengurus Dewan Pastoral Paroki Hati Tak Bernoda Santa Perawan Maria Makale, terlebih khusus Rukun Pantan Selatan. Iatu penyerahan kitarima lan te attu totemo, lan te allo la dipatu lako. Bai iamoto tu sa'buku dua buku kada kuparampo lako kita massola nasang, makalima'na lako Dewan Pastoral Paroki Makale, kitolepa kikua kurre sumanga', la'binnaraka tu pelayanan mangkamo tapogaukan. Apa kami mintu' to ma'rapu tallang angga to ma'kaponan ao' lan te padang tamai taruk bulaanna lindona bulan lolosukan daurena to dipobarrena kulla'. Anggenna te mai kalandokaon diangga kasalle barinni', kikua mintu'-mintu'na to langnganmo kitimang ma'bulo lollong, rekkemo kirande ma'tallang tangke buku, penaa melota painan kalua' tapa'paluku-lukunta, tatontong pada matoto' massola nasang lan te allo la dipatu lako. Tang la kupakalando, kukua umbai iamoto tu diona kada memmase, indo'ku sia siulu'ku sia nene'ku, lan te attu totemo lako batang dikaleta. Kutolepa karampoanta, kasaeanta, penaa melota, langngan kitimang ma'bulo lollong, rekke kirande ma'tallang tangke buku. Bai padamoto, kurre sumanga', Puang Matua tontong passakkeki', salama' marampa', salama' matoto' lako kita sola nasang.